O'n i'n hoffi gwyddoniaeth yn ysgol a o'n i'n moyn gweithio 'da pobl, a ar ôl mynd ar profiad gwaith o'n i'n rili joio wneud dentyddiaeth a dwi'n rili hoffi fe yn Gaerdydd, so o'n i'n meddwl hwn oedd y lle gorau i dod. Mae wythnos ni yn symud o dydd i ddydd, so fatha rhai dynod byddwn ni ar pediatric, neu rhai dynod byddwn ni ar oral surgery, neu byddwn ni lawr yn ysbyty wahanol. Ti'n dysgu lot o sgiliau beth i ddim yn wneud os beth ti jyst yn dysgu trwy lectures. Erbyn y 4 flwyddyn, ydych chi bron beth yn mewn darlith, ydych chi jyst ar yr clinic bob dydd ac yn siarad efo cleifion. Maen nhw'n rili yn gwerthfawrogi'r triniaeth ydych chi'n neud iddyn nhw. Mae'n rili codi calon chi. Mae digon o staff wastad rownd yn yr ysgol hyn. Maen nhw gyd fan hyn gyda specialities un nhw, a ti'n gallu jyst mynd i siarad i nhw pryd bynnag ti moyn am un o cases chi neu jyst am revision neu rhywbeth hwnna. Os ydych chi ar y clinic a chi'n mynd siŵr beth chi'n neud, a ydych chi eisiau dim bach o help, mae'r supervisors yna i helpu chi. Maen nhw'n gallu ysgrifennu lawr popeth ti wedi wneud, a wedyn ti gyda ti gallu mynd gatre wedyn a edrych beth nes ti'r dydd na, beth nes ti'n dda, a so maen nhw'n cadw trac wedyn o popeth ti wedi wneud. Yn y blwyddyn gyntaf, ydych chi'n cael y siawns i dissectio person gwir sydd wedi donatio corff nhw. Oedd yna'n ffordd rili dda i dysgu am anatomi y corff, a dim lot o ysgolion arall yn neud hwnna. Mae yna llyfrgell sydd yn agored am 24 awr y dydd, so os ydych chi eisiau adolygu am 4 o'r gloch y bore, croeso chi wneud. Mae'r dental school efo netball team, a football team a rugby team. Bydden nhw'n treinio unwaith yr wythnos a cael gêm unwaith yr wythnos, a maen nhw'n licio mynd allan am fwyd felly efo'i gilydd. Mae'r ysgol yn dod lot o llefydd ti'n gallu mynd i practiso, so mae lot o'r labs, so os ti'n mynd lan i practiso neu pethau am dentures, neu os ti'n mynd dod lan fan hyn a wneud stwff ar fill-ins. Dych chi'n cael siawns i practisio ar phantom heads, so dych chi'n mynd syth ar cleifion yn lle cyntaf. So dych chi'n cael practisio ar danadd plastig, build y confidence chi cyn mynd a gweithio ar cleifion gwir. Dwi'n rili joio fe a rhoi real siawns i chi i teimlo fel bod ti'n rili wneud rhywbeth gwahanol.